إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين، ولإخوانه والأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين، ولجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا، ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا، خصوصا مشايخ السلوكي، مشايخ المقري، مشايخ الإسعاف، قدس الله روحهم ونور ضريحهم وغفر الله ذنوبهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره، آمين. Kan kama. Kan kama. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Faman yujadilullaha anhum yaumal qiyamati am man yakunu alaihim wakila. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsih. Wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithma. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Sadaqallah. Ha antum. Ha antum haula'i jadaltum anhum. Ha antum, enga'-enga'a. Antum dhinèng sampèyan kabbhi. Ha antum, ha enga'a, antum dhinèng sampèyan kabbhi. Ya haula'i, è ka'dhissa' kaum. Ya haula'i, è ka'dhissa' kaum. Khitabun, dhinèng antum panèka khitab liqaumi Tu'matin, dâ' ka kaomma Tu'mah. Sèra Tu'mah nèka pon? Bâdâ sè enga'? Ngèco' kalambhi kerrè. Tu'mah nèka orèng sè ngèco' kalambhi kerrè, kèng bân Tu'mah èsabâ' neng è romana rèng Yahudi. Pas nyo'on pambela'an dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, malè bânnè Tu'mah sè èarani, tapè Yahudi ghellâ'. Dhâddhi, Tu'mah panèka adalah orèng sè khianat, kaniaja. Nah, lafat antum è ayat panèka khitab, artèna adhâbu, Ghustè Allah adhâbu dâ' ka kaomma Tu'mah. Ha antum, enga'a sampèyan kabbhi, ya haula'i, è ka'dhissa' kaum, jadaltum, Jadaltum, abhilâ pasèra sampèyan kabbhi. Jadaltum, abhilâ pasèra sampèyan kabbhi, ay khosomtum. Teggessa abhilâ pasèra sampèyan kabbhi anhum dhâri sèra polè. Tu'mah wa qaumuhu. Anhum, dhâri Tu'mah. Panèka bâdâ. Ai an Tu'matin, teggessa dhâri Tu'mah. Wa dzawihi, bân kaomma Tu'mah. Wa quri'a, bân èmaos anhu, ponapa lafat anhum. Lafat anhum panèka bâdâ sè maos anhu, bânnè anhum. Ha antum haula'i jadaltum anhu. Bâdâ sè maos anhum. Dia Mu'is, di ma Mu'is? Oh. Tolos ngala' 2 arè. Mon molè, palèng abit ngènep samalem, apapun alasannya. Dia anu dikena. Bahasa dosen. Apapun alasannya, mon molè palèng abit ngènep samalem. Ta' ollè sampè' ngènep 2 malem. Dhâddhi karèna dhibi'. Engko' ghun ollè ngènep samalem, nyamanan molè dimma rèya? Sè kènterna ta' nèng-ngèdhing bâuna kowa konèng, pas molèya malolo. Ta' nèng bâdâ jhârân, ta' nèng bâdâ drombèn. Kabbhi molè. Enga' rèng ta' tao ka jhârân. Dhâddhi mon molèya palèng abit ngènep samalem. Apapun alasannya. Apa, Jan? Wa quri'a bân èmaos ponapa lafat anhu. Jadaltum abhilâ pasèra sampèyan kabbhi anhu dhâri Tu'mah fil hayati è dhâlem fil hayatid dunya è dhâlem kaodi'ân dhunnya. Faman maka sapa bhâi orèng yujadilu sè abhilâ Allahu pasèra Ghustè Allah, anhum dhâri man. Yaumal qiyamati, neng è arè kiyamat. Idza adzaba, bilâ nyèksa pasèra Ghustè Allah hum dâ' ka Emma'na. Amman, bâli' pasèra orèng, yakunu bâdâ pasèra man, alaihim, atas man, wakilan panèka zat sè èpasraè. Wakilan panèka zat sè èpasraè. Ay yatawalla teggessa nguasaèn. Teggessa nguasaaghi pasèra man. Ay yatawalla, teggessa nguasaaghi pasèra man, amrahum dâ' ka tèngkana man, al-yahu. Wa yadzubbu, bân nolak pasèra man anhum dâ' ka, wa yadzubbu, bân nolak pasèra man anhum dâ' ka tu'mah. Ai la ahada, teggessa tadâ' ponapa sèttong orèng panèka bâdâ, yaf'alu sè alako pasèra ahad, dzalika dâ' ka ka'dissa' yadzubbu. Bâ'ân kabbhi, tu'mah bân kaum Majriyah. Bâ'ân kabbhi rèya abhilâ tu'mah mati-matèyan è bâkto ghi' odi' neng è dhunnya. Satèya, sapa sè bhâkal èbhilâ sareng Ghustè Allah neng è arè kèyamat? Apa tu'mah bân kaomma? Apa orèng sè salalu massra'aghi kalakowanna? Apa tu'mah sèttong orèng? Apa sè bhâkal èbhilâ sareng Ghustè Allah rè apa tu'mah sèttong orèng, apa kabbhi bân orèng sè oma ta' tao? Kabbhi orèng sè oma ta' tao. Amman yakunu 'alaihim wakila. Nèka dâ' remma, oma ta' tao. Wa man, bân sapa bhâi orèng ya'mal sè alako pasèra man su'an dâ' ka kajhubâ'ân, ai dzamban dâ' ka dhusa. Yasu'u sè bisa majhubâ' bihi kalabân dzambun. Yasu'u sè bisa majhubâ' pasèra man bihi kalabân dzambun, yasu'u sè bisa jhubâ' bihi kalabân dzambun ghairuhu pasèra laènna man. Sapa bhâi orèng sè alako kajhubâ'ân, sè alako dhusa, sè bisa, napa nyamana, sè alako dhusa, sè kalabân dhusa kasebbhut bisa majhubâ' orèng laèn. Karamyi tu'matin akadhiyâ ngaranna tu'mah. Ngaranèn. Karamyi tu'matin akadhiyâ ngaranna tu'mah. Al-Yahudiyah dâ' ka orèng Yahudi. Au yazlim atabâ kaniajâ pasèra man nafsahu dâ' ka abâ' dhibi'na man. Ya'mal teggessa, ya'malu teggessa, ya'mal teggessa alako pasèra man dzamban dâ' ka dhusa. Qasiran sè pandâ' alaihi attas man. Atabâ kaniajâ dâ' ka abâ' dhibi'in, yakni cokop dhusa sè ta' merrè ka orèng laèn. Tsumma yastaghfir. Maka karè-karè nyo'on sapora pasèra man Allah dâ' ka Ghustè Allah minhu dâri dzambun, ayyatub teggessa atobhât pasèra man, yajid maka nemmo pasèra man Allah dâ' ka Ghustè Allah, ghafuron dâ' ka Zat sè nyapora lahu dâ' ka man. Yajid maka bhâkal nemmo pasèra man Allah dâ' ka Ghustè Allah. Ghafuron dâ' ka Zat sè nyapora lahu dâ' ka man. Rahiman tor Zat sè bellas bihi dâ' ka man. Pasèra bisaos sè alako jhubâ', sè alako dhusa, baik kalabân dhusa ghânèka bisa majhubâ' ka orèng laèn atabâ cokop èlakonè abâ' dhibi'in. Majhubâ' dâ' ka orèng laèn, ko maksodda dâremma? Orèng enga' tu'ma panèka, tu'ma abâ'na ngèco' pon dhusa. Sè la dâ' nèka hasèl kèco'na èsabâ' neng è romana orèng Yahudi. Nèka bisa majhubâ' orèng laèn. Dhâddhi alako dhusa, kèng kalabân dhusa kasebbhut bisa majhubâ' dâ' ka orèng laèn. Atabâ orèng ghânèka ghun alako dhusa dhibi', ta' majhubâ' dâ' ka orèng laèn. Dâ-padâ alako dhusa, kèng orèng ghânèka kenceng anyo'on sapora dâ' ka Ghustè Allah, atobhât dâ' ka Ghustè Allah, maka bhâkal mangghi'in orèng ghânèka dâ' ka Ghustè Allah, nyapora dâ' ka dhusana bân nèser dâ' ka orèng ghânèka. Parajâin dhusana kabulâ, parajâin dhusana manossa, dhusana apa'a bhâin, tapè kenceng nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah, maka pastè Ghustè Allah panèka nyapora dâ' ka orèng ghânèka bân bellas ka orèng ghânèka. Salama nyabâ dâri manossa ghânèka ta' dâpa' ghân lè'èr. Ghi' tarèma sareng Ghustè Allah. Tapè mon pon nyabâna pon dâpa' ghân lè'èr, ta' bisa ampon nyo'on sapora dâ' ka Ghustè Allah. Ampon abuku alam akhèrat. Dipasanta' orèng matè samangkèn bânnya' matè mendadak. Pasanta' nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Tako' matè ta' ètemmo orèng. Èngghi mon ghi' sempat nyo'on sapora. Mon pas ta' sempat, la temmonin santa'an sakè'en. Santa'an sakè'en sakè'. Sakè' jantung, sakè' napa na. Entar mellè nya'-nyèyor, dong ko' ta' kèra matè jâ' ghi' abit ghi' sè matèya. Mangkat bhuto nya'-nyèyor, aghurèngnga ghinang. Dâpa' ghi' lorong èkè olar. Langsung ngeleppek matè. Ta' ètemmo. Dhâddhi pasatta' nyo'on sapora ka Ghustè Allah, tako' nyabâ dhuli ècabut sareng Ghustè Allah. Parajâin dhusana, pabânnya'in dhusana, tapè ghi' kenceng nyo'on sapora ka Ghustè Allah, atobhât dâ' ka Ghustè Allah, pastè sareng Ghustè Allah èsapora bân èkanèserrè sareng Ghustè Allah. "Wa may yaksib itsman fa innama yaksibuhu 'ala nafsih, wa kana Allahu 'aliman hakima." Pon, sadaqallahul azim. Semoga napa sè baca menika ilmu sè manfaat, ilmu sè barokah, bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ilahi bi nuril ilmi nawwir qulubana. Fa ya Rabbi a'milna bima nahnu na'lamu. Fa ya Rabbi waffiqni bi taqwaka ya Allah. Fa ya Rabbi irhamni bi husnil khatimati. Assalamualaikum. Yuk.